Pastorninchikta taytanchik yanapachunraq masta radiowan avanzananpaq. Porque radiontakamam chayachkanchik a cientos y a miles de personas sin tocar puertas. Radiontakama chayachkanchik peleasqakunaman, rabiasqakunaman, chiripasqakunaman, qipaman kutiriqkunaman, católico runamasinchikkunaman, mana uyariy munaqkunapas uyarillachkanku, de repente kanan puncha pisipasqakunapas uyarillachkanku, rabiasqakunapas uyarillachkanku. Gracias, Radio Divina Revelación, que Dios lo bendiga en manera muy especial, a su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Hinaptinmi kay radiontakama, Facebooknintakama, redes socialnintakama lluqsichkan kay alabanzakuna, kay yachachikuykuna, Huanta llaqtamanta maychika runatam radiontakama, redes socialnintakama rimachkanchik, yanapachkanchik, kallpanchachkanchik, chaytam ninchik a nivel local, regional, nacional, aún internacional. ¿Estamos o no estamos? Gracias a Dios. Chaychu mana kusikuy, chaymi qamkuna kusikuwaqchik. Qamkuna yanapaychik oracionwan pastorninchikta, radiota, radiopi trabajaqkunata, manam radio apay facilchu. Manam radiontakama trabajaypas facilchu. Hay que dar tiempo, hay que dar libertad, hay que dar oportunidad. Hay que darnos de toda manera. Radiontakama tanto runaman chayanapaq. Kanan rimarichkanchik kay palabra tiempo de gracia. Ima ninantaq tiempo de gracia? Uyarichaykuychik. Algo breve. Dice, hermanos, cuando hablamos del tiempo de gracia, estamos hablando del amor de Dios, de la paz de Dios, del favor de Dios y de la misericordia de Dios. Cuando hablamos palabra gracia, cuando decimos estamos en tiempo de gracia, ima nichkanchiktaq? Tiempo de gracia nispaqa nichkanchik Tayta Diospa kuyakuynin tiempo, Tayta Diospa hawkayaynin tiempo, Tayta Diospa favornin tiempo, Tayta Diospa hatun kuyakuy tiempo piraq tarikunchik. Entonces libertad kakuchkanraq huñunakuspa Tayta servikunapaq, libertad kakuchkanraq runamasinchikkuna palabra uyarinanpaq, palabrata uyarispa salvacionta tarinanpaq, salvacionta tarispanku pipas maypas salvo tarikunankupaq, kakuchkanraq munduman kutiqkunapas evangelioman kutiriykamunanpaq, libertad kakuchkanraq plazapi, parquepi, llaqtapi, maypi, chaypi kay palabra willasqa kananpaq. Libertad kakuchkanraq radiontakama willakunapaq. Libertad kakuchkanraq televisionnintakama willakunapaq. Libertad kakuchkanraq pani wawqi hasta redes socialninkunatapas willakunapaq. Imanasqa tiempo de graciapi kasqanchik hawa, manaraq kachkanraqchu persecución, manaraq pipas kachkanraqchu perseguisqa palabra uyarisqanmanta o palabra willakusqanchikmanta. Manam pipas carcelman chayanraqchu Santo Evangelio willakusqanmanta. Manam pipas cuestionadoraqchu Santo Evangelio willakusqanmanta. Manam pipas cuestionadoraqchu Diospa wasinman hamusqanmanta. Hay libertad de servir a Dios. Chaymi nin, estamos en tiempo de gracia. ¿Cuánto dice amén? Ladoykipi kaqta abrazaykuy, hinaspayki niykuy, estamos en tiempo de gracia. Abraza ya. Tiempo de graciapim tarikunchik ni. Manachu sinam kaypiqa peleasqakunachu. Manam kaypiqa chiqninakusqakunachu. Kaypiqa tiyakuchkanchik Tayta Diospa churinkuna. Kaypiqa tiyakuchkanchik Tayta Diospa churinpa yawarninpa vidanpa chaniyuq runakunam. Manam kaypiqa cualquier runakunachu tiyallachkanchik. Hijos de Dios, hijas de Dios, lavado, comprado con la sangre de Jesucristo. A su nombre, a su gloria. Entonces, tiempo de gracia, imaninanmi kasqa? Tayta Diospa kuyakuynin tiempo. Tayta Diospa hawkayaynin tiempo. Tayta Diospa favornin tiempo. Tayta Diospa misericordian tiempo. Libertad. Gracias a Dios. Kana lluqsispa parquepipas predicamunapaq libertad. Callepipas predicamunapaq libertad. Carcelkunapi willakamunapaq libertad. Carropipas willakamunapaq libertad. May wasin wasinpas punkuta tocaspa willakamunapaq libertad. Manaraq pipas oprimisqa kanraqchu. Hinaptinqa chaytam razonta nichkanchik, tiempo de gracia. Kakuchkanraq runa masillanchikkuna salvación alcanzananpaq. Kakuchkanraq pobrepas, ricopas, wakchapas, pipas, maypas salvación tarinanpaq. Manaraq kay tiempo tukuchkanraqchu. Gracias, favor kakuchkanraq Tayta Diospa favornin, Tayta Diospa hawkayaynin, Tayta Diospa misericordia, Tayta Diospa kuyakuynin. Chaymi chayman hina Tayta Diosta servisun, Tayta Diosta qatisun, Tayta Dioswan purisun. A su nombre, a su gloria. Chay chaypi sunqunpi tapukamun runa masinchikkuna, radio uyariqkunapas, redes social uyariqkunapas, redes socialninta qawamachkanchik audio imagen, radio uyariqkunapas tapukun. Imaynanpitaq ñuqa yachasaq tiempo de graciapi kasqayta? Hasta kaypipas tapukuchkawachikmi. Imaynanpitaq ñuqa yachasaq tiempo de graciapi kasqayta? Imaynanpitaq entendisaq Diospa kuyakuyninta? Imaynanpitaq yachasaq Tayta Diospa favorninta? Algo muy importante. Ima niwanchiktaq libro de los Salmos 119? Biblia aykichikta hapichik. Libro de los Salmos 119, verso 64. A ver, kichaykuychik chay kuyayllapaq palabrata. Imanintaq chay palabra? Libro de los Salmos 119, verso 64. Sayarisun, hinaspa Tayta Diospa palabranta rimasun. Leyisun. Sayarikuychik. Tayta Diospa palabran leyiykunanchikpaq. Mana leyi yachaqpas sayariy. Necesariom Tayta Diospa palabrantaqa hatun respetowan, hatun manchariwan leyinanchik, entendenanchik. Manam palabraqa runapa palabranchu, palabranqa Dios Taytapa palabranmi. Manam palabraqa runapa simillanmanta lluqsimuqchu, sino Señorpa atiyninwan lluqsimuq. Imanintaq kay palabra? Llapanchikpaq. Tapukuyninchikmi kachkarqa, imaynanpitaq yachasaq tiempo de graciapi kasqayta? Imanin, imaninmi libro de los Salmos kaynampatam rimarin. Con la bendición del Padre, con la bendición del Hijo, con la bendición del Espíritu Santo. Palabra nin, de tu misericordia, oh Jehová, está llena la tierra. Enséñame tu estatuto. Yapachamanta. De tu misericordia, oh Jehová, está llena la tierra. Hina chanin, enséñame tu misericordia. Tiyaykuichik. Uyarichkankichikchu? Echa pensamiento kakuchkan wasipichu. Uyarichik. Imaynanpim kay Salmos libro qillqaq wawqillanchik kaynanpata nira. Kay pampaqa Señor kachkan qampa kuyakuynikiwan huntarisqam. Wow. Kay pampaqa kakuchkan qampa kuyakuynikiwan huntarisqam. Hinaptinqa chaynapiqa taytay yachaykachiwaykuraq chay kamachikuynikikunata. Imataq estatuto? Estatutoqa Tayta Diosmanta hamuq kamachikuy. Tayta Diosmanta hamuq ordenanza. Tayta Diosmanta hamuq ley. Por ejemplo, qawarichik pipas maypas forman empresata, empresario kananpaq. Hinaptin chay empresario, chay empresa, chay leyman hina trabajananpaq necesariom chay empresapa kayta deben estatuto. E chaynapunim Tayta Dios palabranta, leyninta, mandamientonta apachimuwanchik. Kaymi Tayta Diospa estatuton, kaymi Tayta Diospa palabran, kaymi Tayta Diosmanta hamuq palabra, ordenanza, kamachikuy. Kaynintakamam kamun gobierno. Chaymi chay empresapas estatutowan gobernasqa. Ñuqanchikpas kanchik Tayta Diospa palabranwan, Tayta Diospa estatutonwan gobernasqa. A su nombre, a su gloria, a su maravilloso gloria. Entonces, kuyasqay wawqi panikuna, manam kay Salmos qillqaq runamasillanchik wawqichallanchikqa manam yanqanpichu ruwasqa. Razonninpim nisqa, reconocichkan kay pampaqa taytay kuyakuynikiwan huntarisqam kakuchkasqa. Hawkayayraqmi kakuchkasqa, tranquilidadraqmi kakuchkasqa, favorraqmi kakuchkasqa, kuyakuynikiraqmi kakuchkasqa. Hinaptinqa taytay, chaypi mañakuy, mañakuchkanchu icha mañakuchkanchu? Enséñame tu estatuto. Palabraykita willawayku, mandamientoykita yachachiwayku. Kay palabra gobernawachunkuraq, kay palabraman hinaraq kawsasaqku. Entonces, papay, mamay, reconocichkan tiempo de gracia, Diospa kuyakuynin maravilloso, poderoso, a su nombre, a su gloria. Seguimos avanzando. Libro de Jeremías 23, 23. Kichaykusun. Libro de Jeremías 23, 23. Ima niwasuntaq? Kaypim yachachkanchik ciertoypi tiempo de graciapi kasqanchikta. Tiempo de graciapi kasqanchikta. ¿Cuánto dice amén? Gloria a Dios. A ver, observa chaykamusaq kaymanta. Imanasqataq Diospa llaqtan kayna kachkan? Aburridochu kachkan? Obligacionwanchu kachkan? Imaynataq? Icha de buena voluntadchu hamunchik kaypi palabra uyarikuq, icha mala voluntadwanchu hamunchik? A ver, rimarichik. Gloria a Dios. Kay, kay, Tayta Diospa wasimanqa hamukunchik de buen corazón, de buen voluntad. ¿Cuánto dice amén? A su nombre, a su gloria. Jeremías 23, 23. Uyari, puñuspayki chay hermananchik chaypi puñun manachu diácono kan? Imaynataq chay puñuy kanqa? Puñuy michiqchu hamunchik? Echa palabra uyariqchu hamunchik? En el amor de Jesucristo. Tumpachatawan aguantachaykusaq. Si qamkuna puñukunkichik, bajaramusaq ukumanmi. Cada puñuqtam microfonowan umapi ruqrurusun. Chayta munan runa. Dios amado. Manam kayqa puñuy wasichu. Kayqa Tayta Diospa wasinmi. Manamiki kayqa sueñokura wasichu. Kayqa Tayta, Tayta Dios servikunanchik wasim. Hay veces, uyariwaychik, manam, manam falsochu kay. Cuando iglesia de buena voluntad, Tayta Diospa palabranmi miel hinaraq chutarikun. Pero cuando iglesia mala gana, corta la hilación de la palabra. Uyarichik. Cuando iglesia gana ganas, maravilloso. Pero iglesia desganado, quita la hilación. Jeremías 23, 23 niykuwanchik. Tapukuy. Tapukuchkan kikin profeta Jeremiaspa simintakama Tayta Dios. Ima nichkantaq? Yo soy Dios de cerca solamente, dice Jehová. Ima ninmi? Vamos, vamos, ima ninmi? Wow. Kaynaqa imaynataq yachasunchik Taytapa palabranta mana rimariqqa? Razontam, razontam. Congregacionaymanta lluqsimuyta hatun hatun llakiwanmi lluqsini. Alguna vez visitaykamunkichik Huancayota? Qawankim chaypi qarita warmita luqyakuqta. Manam wakpiqa ñawillankuchu qawakun. Wakpiqa hatun kusikuymi. Dios amado, manachu imagenninchikta tikrakuruchwanchik chay hatun kusikuyman? Ima niwachkanchiktaq Tayta Dios? Chaymi ñuqa yachachiptiy paykunaqa cantuchanmantam rimallanku loro hina, hinaspanmi yachanku. Pero kaypi mana rimayta munankichikchu, hinaspa imaynataq yachankichik? Necesariom kaykuna yachananchik. Kayqa nichkan, yo soy Dios ser, yo soy solamente Dios de cerca. Manam ñuqaqa kani Dios karumanta Dioschu. Ñuqaqa kani ladullaykichikpi Diosmi nichkanchu icha manachu? Claramente Dios Tayta nichkan. Manam karupi Dioschu kani, cercachallaykichikpi Diosmi kani. Libro de los Salmos 119, 64, ima niwanchikmi? La misericordia de Dios llena toda la tierra. Umachaykichikpim kanqa. Examenmi kanqa kay tuta. Hina qatiqnin nin, y no Dios de lejos. Ñuqaqa kani ladullaykichikpi Diosmi. Manam karu karupi Dioschu. Ñuqaqa cercachallaykichikpi Diosmi kachkani. Manam qamkunataqa dejaykichikchu. Tayta Diospa palabran rimarichkan profeta Jeremiaspa simintakama. Hinaptinqa Diosninchikqa karupichu cercapichu? Vamos, rimarichik, karupichu cercapichu? Y ladunchikpi Dios kaptinqa cerca ninanqa ladunchikpi. Y ladunchikpi Dios kachkaptinchu puñuchkanchik? Uyariwanchik. Ladunchikpi Dios kaptinchu kachkaptinchu puñuchkanchik? Voy a bajar papá abajo. Kayta haywamunanki. Ahora sí. Munaspa mana munaspapas bajasunchik ukuman. En el nombre de Jesús. Listo. Kanan puñuychik. Kanan puñuychik. Kanan puñuychik. Kanan ya puñuychik, apurao. Roncaychik. Gloria a Jesús. Kanan qawarikuychik. A su nombre. A su gloria. Dios mío, puñuqta ima nichkanchikmi? Umapim ruqrusunchik micrófonowan. Chaytam runa munan. Chayta munaspanmi runaqa puñuchkan. Hinaptinqa manam kaytaqa, kay lugartaqa hamunchik puñuymi chinanchikpaqchu. Kay lugartaqa hamunchik Taytapa palabran uyarinapaqmi. Taytapa palabranwan saksasqa kanapaqmi. Taytapa palabranwan juntasqa kanapaqmi. ¿Estamos o no estamos? Ima niwachkanchiktaq libro de Jeremías 30, 23, 23. Ima nichkanta palabra? Diosninchik kasqa karupichu cercallapichu? Vamos, karupichu cercallapichu? Hinaptinqa cercallapi kaptinchu puñuchkanchik? Astawan Diosninchik cercallapi kaptinqa ñawinchikpas hatunmanta qawarikunan. Linlinchikpas uyarinan atentamente. Hinaptinqa manam runapa kanchu quejakunanpaq. Imaynanpitaq kanan tiempo runa nin, manam ñuqaqa manam ñuqataqa Dios uyariwanchu, manam Dios ñuqamantaqa karupim, Diosninchikqa manataq karupichu kasqa. Chayqa ya libro de los Salmos 119, 64 niwanchik. Tayta Diospa kuyakuyninsi kay pampata enterochallanta juntaykun. Uyarichkanchikchu? Kanan San Jeremías 23, 23 niwachkanchik, yo soy Dios solamente de cerca, yo no soy Dios de lejos. Uyarichkankichikchu? Entendichkankichikchu? Rikchanki pani, rikchanki pani, qawakunki. En el nombre de Jesús. Imaynataq rikchachisun? Manaña kaywanpas rikcharinkichikñachu, paqarinpaqa chay chakrapi trabajaq qilla turupaq hinañach prepararamusunchik garruchata, aguja puntayuqta. Chaywanñachik tuksisun imanasun. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Pimantam rimachkanchik? Tayta Diosmanta. Ima tiempomantam rimachkanchik? Fiesta tukuytam wasikita kutinki, tiempo de gracia piraqmi kachkasqanchik. Tayta Diospa kuyakun tiemponpiraqmi, Tayta Diospa hatun hawkayaynin tiemponpiraqmi palabrataraq willasun, palabrataraq anunciasun, almakunaraq salvakuchun, runakunaraq hamukuchun, libertad kakuchkanmi. ¿Cuánto dice amén? Ayunanapaq libertad, orakunapaq libertad, takikunapaq libertad, callekunapi predicanapaq libertad, radiontakama predicanapaq libertad, televisionnintakama predicanapaq libertad, redes socialnintakama predicanapaq libertad. Musikunchikkunapipas manam iglesiallapi musikunkunapas tukuranpaqchu. Orquestakuna. plazakunapi tocamuyta deben, callekunapi tocamuyta alabanzata deben, chaynapi runakunata iglesiaman motivaspa qayamunanpaq. A su nombre, a su gloria, pasaykamuy papay. Kaypiñam trabajasunchik. Muy bien. A ver, kanan kichaykusunchik. A ver, libro de Isaías 66, 1. Libro de Isaías 66, 1. Pero amam qunqankichikchu. Ima nichkanmi Salmo 119, verso 64. Suelta todo espíritu malo. Nombre de Jesús. Poder en la sangre de Cristo. Ima nichkanmi Salmo 160, perdón, 119, 64. Umaykichikpim kanqa. Ima nichkanmi Salmos 23, 23, umachallaykichikpim kanqa. Ah, Salmos 23, 23 tukuchayku, perdón, Jeremías 23, 23 tukuchaykunaraq kachkan. Algo importante, chay puñuy, puñuqkunam perdichiwachkan riki. Versículo 24 nin, ¿se ocultará alguno, dice Jehová, en escondrijos que yo no lo vea? Runa pakakurunqachu ñuqamanta? Runa escaparunqachu ñuqamanta? Runa pakapalla imatapas ruwarunqachu? ¡Uy, Dios mío! Runaqa ninmansi pakapachalla. Runaqa ninmansi secretochalla. Runaqa ninmansi qami ñuqami yachasunchik. Runaqa ninmansi mana pipa yachasqachallan. Pero alto cielomanta iskay ñawi qawamuchkan, alto cielomanta iskay linli uyarimuchkan. Pitaq chay ñawimanta escapanqa? Pitaq chay linlimanta escapanqa? Nadie se escapa. Manam suwapas escapanchu. Manam perdikuqpas escapanchu. Manam waqllikuqpas escapanchu. Manam ima ruwaqpas escapanchu. Tayta Diospa qawasqanmi. ¿Cuántos dicen amén? A ver, yuyaymanarichik. Tayta Diospa presencian kachkanmanchu allpa ukunpi? Vamos. Tayta Diospa presencian kachkanmanchu lamar qucha ukupi? Claro. A ver, Jonastapas ima mikurusqa? Elefante? Camello? Ah, pez. Ballenachu kara, tiburonchu kara, pero pez. A ver, yuyaymanari, Jonasta mikuruspan chay challwa maymantaq ripukura? Lamar quchata maytachik profundidad yaykura? Maykamachik yaykukura challwaqa? Pero chay challwapa wiksanmanta Jonás orakusqachu icha manachu? Dios mío, ni wañusqapastaqchu. Pero chay challwapa wiksanmantapas Tayta Dios mañakuyninta uyarirusqachu icha manachu? Uyarirusqa hinaspa challwata ordenaykun ya tiburón kaspa, ballena kaspa, mayqin challwa kaspapas lluqsimuy. Lamar qucha ukumanta lluqsimun, lamar qucha pataman pawarun, chaypi hermano lamar qucha patampi, ¡boj! ¿Botó o no botó? Jonás pawarun papay total algas marinaswan envuelto asnarikustin. Dios mío, ni wañusqachu. Chaymi razón, hermanos, pitaq Diosmanta escapanman. Tayta Diospa presencian kakuchkan kay alto cielopi, kay pampapi, yaku ukunpi, la presencia de Dios. A su nombre. Hinaptinchu panaykuna tullpayki patampi waqapakunki, manam Diospas uyariwanchu nispan. Chakrayki cantonpi llakisqa purinki, manam Dios ñuqataqa chaskiwanchu nispa. Maypipas kanki Tayta Diosqa qanwanmi. Tayta Diospa presencianqa presente. Radio uyarimuqkuna, redes social uyarimuqkuna, uyariychik, Tayta Diospa presencianqa manam karupichu, qamkuna maypim radiota uyarimuchkankichik, ahí está la presencia del Señor. Maypim radio radiontakama mensajeta chaskichkanki, Tayta Diospa presencian qamkunawan. ¡A su nombre! ¡A su gloria! Gracias. Kusisqachu icha manachu? Gracias a Dios. Entonces ladoykipi kaqta abrazaykuy. Tayta Diosqa ladonchipim kachkasqa. Chaynata abrazay sumaqta ganaswan. Manam kaypi peleasqakunachu. Manam kaypi kachunakusqakunachu. Manam kaypi winkunakusqakunachu. Kaypiqa Tayta Diospa churinkunam, kuyanakuqkuna, Tayta Diospi creeqkuna, Tayta Dios qatikuqkuna, Tayta Diospa palabranwan alimentasqa qarikuna, warmikuna, tutapas punchawpas campopi, llaqtapi, maypipas, gloria a Dios. ¿Cuánto dice amén? Plazapi, parquepi, gloria a Dios. Vamos, Isaías, kanan Jesús qawaykusunchik. Libro de Isaías 66, 1. Libro de Isaías 66, 1. Imanintaq? Jehová dijo así. Tayta Diosmi nin kaynata nin Jeremías profeta. Profeta rimarichka, Jeremías rimarichka, hinaspanmi nin Tayta Diosmi alto cielopi tiyakuq Tayta Diosmi kaynata nin. Imaynatataqsi nin? Ima ninsi cielopi tiyakuq Tayta Dios? Hinaspanmi nin kaynata nispa. El cielo es mi trono, y la tierra estrado de mis pies. Wow. Kay palabrakunaqa suma sumaq palabrakuna. Alto cielom tiyanay tronoy maymi kasqan tiyaykunay. Kay pampañataqmi chakiypa sarunan. Wow. Uyarkankichikchu? Alto cielo imam kasqa? Tayta Diospa tiyanan tronon. Kay pampañataq Tayta Diospa chakin sarunan. Hinaptinqa Tayta Diospa chakin kay pampapi kaptinqa, Dios está presente o no está presente? Razontam ninchik, estamos en tiempo de gracia. No estamos en tiempo de persecución. Dios Tayta presente. Razontam Salmos libro 119, 64 niwanchik. La tierra está lleno de tu misericordia. Tayta Diospa kuyakuyninwan kay pampa huntasqa. Razontam niwanchik Jeremías 23, 23, ima niwanchikmi? Manam ñuqaqa karumanta Dioschu kani, cercallaykimantam Dios. Hina qatiqninpi ima nintaq? Yo lleno los cielos, yo lleno la tierra. Wow. Isaías libropi niwachkanchik kanan instante, papay, mamay. Alto cielo tiyaykunay tronoy tiyaykunay cielo, pampañataqmi chaki saruykunan pampa. Entonces, Tayta Diospa presencian alto cielopi, Tayta Diospa presencian kay pampapi. Hinaptinchu mana runa huchukuchwan, hinaptinchu mana runa kusikuchwan, kanan instante ñuqanchik tiyaykunchik Tayta Diospa chakinpi, Tayta Diospa ladonpi. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. Seguramente chay chaypi umachaykichikman hamun pensamiento. Pastor, chayqa Antiguo Testamentollapi. Nuevo Testamentopiqa imaynaya? Yachayta munanchikchu? Ima niwasuntaq Nuevo Testamento? Chaymi conclusionta hurquwasunchik ciertoypi tiempo de graciapi kasqanchik hawa, hawkaya tiempopi kasqanchik hawa, kuyakuy tiempopi kasqanchik hawka. A ver, chay palabram yachachiwasunchik, chay palabram willawasunchik importante. A su nombre, a su gloria. A ver, rimarichik, Cristo vive. Claro, pues, kanan qawaykusun primero de Timoteo, capítulo 2, versículo 5. Musuq Testamentopi. Ima niwasunsi ciertochus kachkanchik tiempo de graciapi ichas manachus. Kaykunata yachaykuspanchikmi necesario Diospa llaqtanqa puririnanchik, kawsananchik, sayarinanchik en el nombre de Jesucristo. ¿Estamos o no estamos? Kawsaskanchikchu icha manachu? Suelta sueño. Gloria a Jesús. Imanintaq primero de Timoteo 2.5? Uyarichik. Primero de Timoteo 2.5 kaynata nin. Uyari kaynata palabra nichka. Porque hay un solo Dios y un solo mediador entre Dios y los hombres. Uyari pani wawqi explicanaypaq. Palabram nichka. Porque hay un solo Dios, hukllayllam Dios Tayta, hinaspanqa imanintaqmi? Hay un solo mediador, mediadorqa imataq? Intermedia, chawpipi tarikuq. Uno, pitaq chay? Pipaqtaq chay? Tayta Dioswan runawan. Tayta Dioswan runawan. Runawan Tayta Dios chawpipi intermedio ruwaq. Pitaq chay? Jesucristo hombre. Pitaq chay mediador? Rimariychik, pitaq chay mediador? Jesucristo. Rimariychik, mediador Jesucristo. A ver, yachanaykichikta munani. Mediador Jesucristo. Kanan yuyaymanariychik. Pipaqtaq kay mediador? Ñuqanchikpaq. Qamkunaqa pipaq ninkichiktaq? Pipaqtaq kay mediador? Ñuqanchikpaq. Altopi tiyaqkuna pipaqtaq kay mediador? Ñuqanchikpaq. Qamkunapaq pipaqtaq kay mediador? Ñuqanchikpaq. 0 0 0 0. Yachayta munankichikchu pipaqtaq kay mediador? Kay mediadorqa manam ñuqanchikpaqchu. Kay mediadorqa hawamanta hamuq runamasinchikpaqmi. Musuq alma hamukuq runamasinchikpaqmi. Hawamanta hamuchun suwapas, hawamanta hamuchun runa wañuchiqpas, hawamanta hamuchun banco suwakuqpas, hawamanta hamuchun warmin sacavueltaqpas, hawamanta hamuchun qusan sacavueltaqpas, imayna vidayuq runapas, hechiceropas, brujopas hawamanta hamunqa, chay runapaqmi kay mediador. A su nombre. Manam mediadorqa ñuqanchikpaqchu, kay mediadorqa hawamanta hamuqpaqmi. Ima niykuwasunchiktaq Romanos 5:10 kayta sumaqta entendenapaq? Necesariom kaykunata entendinanchik. Necesariom cristiano runa yachananchik. De repente qam chay chaypi evangelizayta qallariwaqmi, runamasinchikta niwaqmi, papay, mamay, vecinoy, llaqtamasiy, paisano, amigo, familia. Tiempo de gracia perami kachkanchik, tiempo de gracia perami tarikunchik, salvacionta de repente tapuchayku, a ver, tiempo de gracia willaway. Ima ninantaq chay tiempo de gracia? Tapuykusuptikiqa mana yachaspa imatataq contestanki? Necesariom chaypaq yachanayki kay yachachikuykunata. Necesariom umachaykipi kaykuna kayta deben. Romanos capítulo 5 versículo 10. Ima nisqam? Porque si siendo enemigos fuimos reconciliados con Dios por la muerte de su, ima nichkami? Leyichkankichikchu manachu? Por la muerte de su Hijo, mucho más estando reconciliados, seremos salvos por su vida. Señorninchik Jesucristo, mediador, Tayta Dioswan amistachiwaqninchik. Reconciliar ninanqa amistachiwaqninchik. Tayta Diosman asuykachiwaqninchik. Uyarichkanchikchu? Gracias a Dios. Hamuy, papay. Lluqsimuy. Kaypi sayay. Dios amado. Qampas, qampanay pasimuy. Qanwanmi kanan kaypi trabajasun. Listo. Kaymanta huktam urqusunchik. Hamuy, papay. Pasakami, pasakami. Asukami, escapakami. Mana chayqa hermanaq tawnanwanpas waqtarusunkitaqmi. Chaypi sayay, chayllapi sayay. Uyariychik. Kaychapi, kay lawchapi amam, amam taqrukunkichu, paykunaqa ajinom. Paymi kanqa Tayta Dios. Paymi kanqa Jesucristo. Yaqachu paypaq hina karan? Payñataqmi kanqa pecadora, huchasapa. Paymi kakura de repente brujullapi purikuq, hechiceriallapi purikuq, tumakuq, santiaguera, huaylacera, cortapuntera, imañaya todo montera, montera, imapas karanchik. ¿Me están escuchando? Pero huk punchaw evangeliomanta uyarirun. Palabra imanintaq San Juan libropi. Imanasqataq Jesús nira, yo soy el camino, la verdad y la vida, nadie viene al Padre sino por mí. Nichkanchu icha manachu? Manam pipas de frente Tayta Diosman pasarunmanchu Jesucristontakamas. Imanasqa pay mediador kasqan hawa. Payqa Señorta chaskikunanpaq Manam papay kay tiempo de graciapi kachkaspa, manas payqa de frente Tayta Diosmanchu pasarunqa. Sino payqa pasanqa Señor Jesusmansi. Paymi Jesús qaway, papay kayta qaway. Sasa sasa aysana kay Jesús. Kay Jesusman pay huchasapa asuykun. Paymi chaskinqa. Kutirispanñataqmi Tayta Diosman pay willanqa. Taytay, churiki Erlindam hamurun. Hechiceriollapi purikuqmi kara, tomakuyllapi kawsakuqmi kara, manan alli vidapi kawsakuqmi. Payraykum taytay wañurani cruzpi, chaymi ñuqa taytay chaskiruni, qanmanmi presentayki kay churikita. Chaytam chay ruwan mediador. A su nombre. Mana payllapaqchu ñuqanchikpapas mediadormi kara. Leoncio Pacopapas paymi presentawara Tayta Diosman. Qamkunatapas maypim iñikurankichik, maypim entregakurankichik, chay horam chay mediador trabajara qamta chaskispa taytanman presentasuranki. Chaytam rimachkan kay Timoteo libropi, segundo de Timoteo libropi nispan, paymi mediador Tayta Dioswan runata, runata Tayta Dioswan. A su nombre. Tiyaykaramuychik, papay. Chayllapaqmi qayaraykichik. Manam paganaypaq kanchu qullqi. A su nombre. A su gloria. Mediador pipaqmi kasqa? Vamos, pipaqmi mediador kasqa? Chayraq iñikuq runakunapaq. Mundomanta hamukuq runakunapaq. Tiempo de graciapi kasqanchik hawa mediadorpas kay pampapi trabajachkan huchasapa warmita, huchasapa qarita asuykuqtaqa Tayta Diosman presentachkan, Tayta Dioswan comunionta ruwachkan. ¿Entendido? ¿Tiempo de gracia o no tiempo de gracia? Tiempo de gracia. Seguimos avanzando. Vamos, hermanos. Primero de Juan capítulo 2, versículo 1. Primero de Juan capítulo 2, versículo 1. Umachaykichikpi mana imapas perdenanpaqmi quichwallapi rimachkaykichik, manam castellanopichu. Quichwallapim rimachkaykichik, ama pipas quejakunanpaq. Ama pipas mana allinkunata. Rikchankim pani, rikchankim, rikchanki mama. Kusiy kusiymi qawamuwankichik. Parteqa qamuwachkan kayna. Kusiy kusiy qawamuptinchikmi kusikuy. Imaninta palabra? A ver, primero de Timoteo, perdón, primero de Juan capítulo 2, versículo 1. Imanintaq sumaq palabra? Imanichkantaq? Hijitos míos. Chaychallapiraq, hijito, hijito, hijitos míos. Imaninantaq qichwapi? Imaninchiktaq chayta? Churichallaykuna. Ñuqapa churichallaykuna. Pitaq chay palabrata rimachkan? Juan. Kuyayllapaq palabra. Hijitos míos. Kuyasqay churichallaykuna, más o menos. Imanintaq hina qatiqnin? Estas cosas os escribo para que no pequéis. Kuyasqay churichallaykuna, kaykunatam qamkunaman qellqamuykichik ama huchallikunaykichikpaq, ama pecado cometenaykichikpaq. Chayta rimaruspañataq piensachaykun. Aycham paykunaqa ñuqa hinapas. Paykunaqa huchallikurunqam. Hinaspa solucionta imatataq alcanzamun? Hinaspanmi nimun, Y si alguno hubiere pecado, pipas qamkunamanta huchallikurunqa, ¿qué cosa tenemos, dice? Abogado tenemos para con el Padre, a Jesucristo el justo. Kanan uyarichik, atendimuychik, mana mastañachu rimasaykichik, tukurusuñam. Kuyasqay churichallaykuna, qamkunamanmi kaykunata qellqamuyki, escribimuykichik, ama huchallikurunaykichikpaq. Hinaspan tanteaykun, piensaykun, hinaspanñataqmi nin, Runaqa huchallikurunqam ñawinpa qawayninwan. Runaqa huchallikurunqam linlinpa uyariyninwan. Runaqa huchallikurunqam siminpa rimayninwan. Runaqa huchallikurunqam makinpa ruwayninwan. Runaqa huchallikurunqam chakinpa puriyninwan. Runaqa huchallikunqam hasta tantionwan pensamientonwan. Hinaspam nin solucionta chaypi. Pipas huchallikuruptinqa kachkantaqmi abogado kay pampamanta altopi Tayta Dioswan. Hinaptinqa kay abogadoqa pipaqtaq? Ahora sí, pipaqtaq kay abogado? Kay abogadoqa ñuqanchikpaq, cristianokunapaq. Cristianokuna pitaq mana huchallikurunmanchu? Pani huchallikuwaqchu icha manachu? Claro, kay ñawinchik, chaymi ñuqa nini, pampapim kawsachkanchikraq, pampatam saruchkanchikraq, chirita wayrata sientinchikmi, ñawinchikpas qawakuchkanraqmi, linlinchikpas uyarikuchkanmi, siminchikpas rimachkanmi, umanchikpas tanteachkanmi. Pitaq mana pantakurunmanchu? Pitaq mana fallakurunmanchu? Pitaq mana simita siemprepi kicharirunmanchu? Hasta qawayninwanpas, hasta uyariyninwanpas. Hinaptinqa kachkasqa solución. Kachkasqa solución abogado. Maypitaq kay abogado atienden? Huanta llaqtallapi? Ayacucho llaqtallapi? Kay abogadoqa papay mana maypipas faltanchu. Kay abogadoqa ima tiempollataq atienden? 24 horas del día. Hay veces ñuqanchikpam hatun hatun errorninchik, hatun hatun culpanchik uyariwaychik. Huchallikurun runa, pelearun runa, rabiarun runa, discutirun runa, o imatapas ruwarun runa, hinaspami chay cristiano runa suyan pastortaraq, suyan pipas Tayta Diosman reconciliachinantaraq. Pero allin qari kanki, tantiyuyqu qari, tantiyuyqu warmi, manam suyanki pastornikitaraqchu, manam suyanki predicadortaraqchu, manam suyanki ayunotaraqchu, manam suyanki fiesta espiritualtaraqchu, ni por último, manam suyanki cultotachu, serviciotaraqchu. Tantearunki inmediatamente simikichu huchalliachunki, makichaykichu, ñawichaykichu, pensamientoykichu, peleachu karun, disgustochu karun, esposo, esposachu discutinakurun, hinaptinqa ama suyaychu. Wasiyki kuchupipas punkuykita wichqaspayki qunqurakuykuy, hinaspayki chaypi abogadoqa atendisunki. Abogadoman asuykuruy, Señor Jesús, chakikimanmi pawakaykamuni, palabraykitam Taytay qawaykuni, kay pampaqa Taytay, qampa kuyakuynikiwanmi juntasqa kachkasqa. Jeremías 23, 23 Taytay nin palabrayki, manam qamqa karupichu Dios kasqanki, cercachallaypi Diosmi kachkasqanki. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Isaías libropim tariykuni Taytay, Isaías libropi niykusqa, alto cielopim tiyakunayki kasqa, kay pampapiñataqmi chakiyki kasqa, chakikimanmi Taytay pasakaykamuni. Chakikimanmi wisukaykamuni. Qammi kasqanki abogadoy, hinaptinqa Taytay perdonaykuwaspayki Tayta Dioswan yapamanta comunionman churaykuway. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Pitaq mana matrimonio ukunpi esposonwan pelearunmanchu, discutinakurunmanchu, aqchanakurunmanchu? Pero manam chayqa winkuman qawanakunaykipaqchu. Inmediatamente reconciliakuruy Tayta Dioswan corrikuykuy, esposoykita o esposaykita abrazaykuy, perdón, perdonta mañakuruy, listo, se acabó. Ni media horapas pasanchu, horapas pasanchu, ratocha problema pasaron, solucionarunki, porque tenemos abogado. A su nombre. Abogadoyuqchu kasqanchik, mana abogadoyuqchu. Chaychu ima problemapas karun, juicio, problema, denuncia, imapas karun, hinaptin, pitataq abogadota maskarullasun, pitaq yaw, pitaq riqsin abogadota, pitaq, Dios mío. Y Señor Jesucristo abogadoqa maypitaq? Imapaqtaq payqa? A veces runam errakunchik llumpa llumpayta. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. ¿Estamos en tiempo de gracia o ya no estamos en tiempo de gracia? Estamos en tiempo de gracia, por eso hay un mediador, hay un abogado presente actuando. Seguimos. Libro de Romanos 8:34. Libro de Romanos 8:34. Ima niwasunmi Romanos 8:34. Uyarichi. Libro de Romanos 8:34. ¿Quién es el que condenará? Cristo es el que murió, más aún, el que también resucitó, el que además está en la diestra de Dios, el que también intercede por nosotros. Pitaq condenaruwachwan? Pitaq harquruwachwan? Pitaq wischuruwachwan? Señor Jesusmi wañuykurqa cruzpi qamrayku ñuqarayku. Señor Jesustaqmi wañukusqanmantapas kawsarimura. Hinaspanqa paysi tiyakuchkan Tayta Diospa alliq ladunpi. Wow! Hinaspantaqsi qampaq y ñuqapaq Tayta Diosta mañachkan. Chaypam sutin intercesor. Chaypam sutin ñuqanchikpaq mañakuq. ¿Cuánto dicen amén? Imam sutichayki pani? Ana María. Ana María, hermananchik Ana María chiriparikun, tibiarikun, hinaptin Señor Jesús paymantapas mañachkan Tayta Diosta. Imam sutiki papay? Crescencio. Tayta Crisildo paypas hukmanyarin chiriparikun, paypaqpas Tayta Diosta mañachkan Señor Jesús. Pastorkunapaq mañachkan Tayta Diosta Señor Jesús. Predicadorkunapaq Tayta Diosta mañachkan Señor Jesús. Iglesia chiriparin, iglesia completo tibiarin, chaypaqpas mañachkan Taytanta Señor Jesucristo. Chaymi chay mediador, perdón, intercesor. Pipaqtaq intercesor? Ñuqanchikpaq. Pipaqtaq abogado? Ñuqanchikpaq. Pipaqtaq mediador? Hawamanta hamukuq runamasinchikkunapaq. Hinaptinqa kaypim yachanchik tiempo de graciapi kasqanchikta. Estamos en tiempo de gracia. A su nombre. A su gloria. Ima tiempopim kachkasqanchik? Fuerte. Ima tiempopim? Tiempo de gracia. Ima tiempopim? Vamos todos. Ima tiempopim? Fuerte. Ima tiempopim? Alto pachapi, alto pachapi ña ¿no? Alto patapi. Altopi pani wawqikuna ima tiempopim? Tiempo de gracia. Llapachallanchik iglesia ima tiempopi tarikunchik? Fuerte, tiempo de fuerte, tiempo de gracia. Tiempo de gracia piqa nispa manam pakay pakay purinapaqchu. Tiempo de gracia manam pinqay pinqay purinapaqchu. Tiempo de gracia moral en alto, gloria a Dios. Bendito Dios. Callepipas, gloria a Dios. Negociopipas, gloria a Dios. Trabajopipas, gloria a Dios. ¿Cuánto dice amén? Kusisqa, contento, porque estamos en tiempo de gracia. Callenta takikustin pasakunki alabanzata, pitaq atakasunki. Pitaq sujetasunki. Dios mío, Tayta Diospa wasinman hamukuptiki pitaq hapisunki. Pitaq aguantasunki. Nadie es. Tayta Diospa presenciaman pasakamuy ayunakuptiki pitaq wataramusunki chakikita. Nadie es. Hay libertad. Gloria a Jesús, porque estamos en tiempo de gracia. Kanan kayta uyarikuychik. Kay tiempo de gracia tukurunqachu icha manachu? Haykapintaq tukurunqa? A ver, vamos, haykapintaq tiempo de gracia tukurunqa? Kay tiempo de gracia chayarunqam tukupayninman. Y tukupayninmanñam ichpaykuchkanchik. Pero yachay positivamente, imaninmi libro de los Salmos, imaninmi libro de Jeremías, imaninmi libro de Isaías, imaninmi libro de Romanos, imaninmi libro primero de Juan, imaninmi yapamanta libro de Romanos, umachaykipi kachun. Antiguo Testamento imaninmi, Nuevo Testamento imaninmi, kay palabrakuna umallaykipi panillay wawqillay kachun. En el nombre de Jesús, imanasqa tiempo de gracia kasqanchik hawa. Maypim kay tiempo de gracia tukurunqa? Cuando Señor Jesús kay congregacionninta, kay iglesiata mana kayllamantachu, entero mundomanta pasachikunqa, uqarikurunqa, iglesia kanqa raptasqa, arrebatasqa más claro. Cuando iglesia uqarisqa, Iglesiawan kuskam ripukunqa Chuya Santo Espíritu. Cuando kaymanta iglesia hoqarisqa, Salmos libropi nichkan, la tierra llena de tu misericordia, Tayta Diospa kuyakuyninmi iglesian ripukuptinqa, kay pampamanta hoqarisqa quitasqa. Ya no hay amor de Dios, ya no hay misericordia de Dios. Cuando iglesia ripukunqa, Isaías libropi liykuchkanchik, ima nichkanmi, cielom ñuqapa tiyaykunay tronoy kanan nikuchkan, kay pampañataqmi sarunay chakiypa saruykunan nichkan, hinaptinmi Señorpa chakinpas iglesia ripukunqa, Señorpa chakinpas kay pampamanta hoqarisqa. Kay pampapi imataq pasakunqa? Kay pampamanmi yaykumunqa papay mamay caos. Kay pampamanmi yaykumunqa problema. Kay pampamanmi papay hamunqa tukuy dificultad. Imanasqa ya no va a haber tiempo de gracia. Tiempo de gracia tukurunqa, predicación de la palabra se acabó. Manam pipas kay pampapi evangelio willakuq kanqañachu. Manam kay pampapi pipas santo evangeliomanta anunciaq kanqañachu. Porque ya no hay misericordia de Dios, ya no hay presencia de Dios, ya no hay el Espíritu Santo de Dios, ya no está el pie de Dios en la tierra, ya está, se quitó a su nombre. Chaypim runa maskanqa Tayta Diospa palabranta. Libro de Amós, capítulo 8, versículo 1 adelante hasta versículo 11, leich wasiman kutirispa, chayqa yachaypi nichkan. Runam yarqaymanta hapichikunqa, manam tanta mikuymantachu, sino palabra uyariymanta. Runam yakunayachikunqa, yakumanta hina maskanqa palabrata, pero manañam tarinqañachu. Jovenkunam desmayanqa, sipaskunam desmayanqa, machukuna awkishkunam desmayanqa, wañunqa callekunapi pitpitianqa, pero ya no habrá palabra, ya no habrá mensaje, ya no habrá salvación, ya no hay paz, ya se había acabado tiempo de gracia. Señorpa kuyakuynin pampamanta hoqarisqaña kasqa. Señorpa presencian manaña kay pampapi kanqañachu, hinaptinmi kay pampapim kanqa papay mamay wañuchinakuy. Kay pampapim kanqa crueldad, kay pampapi kanqa gravedad, nishun kay situacionkuna, a su nombre, a su gloria. Uyariy kayta, kachkawanmi hukllapas iskayllapas evangeliomanta kutisqa, evangeliomanta chiriyasqa. Huk católico vidayuq runamasillay hamuptiki, bienvenido sería. Te felicitaría esta noche. Hinaptinmi karan kuyasqay wawqipani, sabes imaynas huk asunto kanman kara. Huk padre de familia, huk taytas kara qanchis churiyuq. Churinsi kara qanchis, siete ninanmi chay. Chaypis kanman karqa pichqa qhari churinkuna, iskay warmi wawankuna. Hinaptinsi huk punchaw kay padre de familia nin churinkunata, wawakuna, viajanay punchawmi chayaramun, viajasaqmi. Mayor churinta nin, qanmi hijo responsable quedanki kay wasipi, qanmanmi encarguta dejasayki. Qanmi kay wasita cuidanki, qanmi kay sullkaykikunata cuidanki, qanmi animalninchikkunata cuidanki. Hinaptinsi kay mayor churi tapun taytanta hinaspan nin, papay, ima tiempota viajanki? Manam yachakunchu, viajanaymi eso sí yachakun, kutimunayqa manam yachakunraqchu. Viajasaqmi, pero qunqaymantam kutimusaq. Muy bien. Qhari churin nin, ya papá, niwasqaykitam ruwasaq, al pie de la letra. Ciertoypi chay punchaw chayaramun kay padre de familia viajaron. Encargota dejaykuspan. Hinaptinsi kay qhari churi primer día punchawqa allinta atendieron wasita. Hermanonkunata sullkankunatapas. Segundo diapas allinta atendin. Tercer día amiguwanña tuparun. Malas yuntas, malos amigos. Hinaspansi amigonkunaman willakun, papayniymi karuta viajeman lluqsikun, sullkallaykunawanmi quedaruni, ñuqam kachkani responsable wasipi. Hinaptinsi chay amigonkuna como mal de malas yuntas, de malas juntas, imanintaq? Manachu mana papayki kaypi kachkanankama fiestata wasikipi ruwakurchwan? Manachu manachu pusaramuchwanchik musicokunata? Manachu Amigonchikkunata invitaruspa allin fiestata ruwakuruchwan. Hinaptinsi kay joven aceptarun. Trato hecho. Paqarin tarde fiesta kanqa. Sullkankunatapas nin amam papanchikman willakunkichikchu, paqarin tarde fiestata ruwakusunchik, mana papanchik kaypi kachkaptillan. Aceptaron. Las 9 de la noche fiesta qallakuykunman kara. 10 de la noche fiesta. Runakunas chayakamun mana riqsisqan runakuna, qarikuna, warmikuna, en fin. 1 de la mañana fiesta, 2 de la mañana fiesta, 3 de la mañana fiesta. 3 de la mañana qallakuykun papamay mamay hasta wasitapas saquearunkus. Chay iskay sipasyakunatapas violarunkus. Wasipa punkuntapas hurqurunkus. Achicaron las 5, 6 de la mañana, la desgracia de la casa, arruinado, nauseabundo, hasta iskay chikapas violasqa, maltratasqa, qarikunapas hasta saqueasqa, mana zapatuyuq, allin imankupas kanchu lliw runa apakusqa. Pero mientras tayta kara, había respeto. Mientras tayta kara, había orden. Mientras tayta karqa, todo estaba en regla. Todo estaba sujeto. Pero tayta pasakun ripukun, fracaso total. Y chaynapunim cuando taytapa presencian kay mundopi kay pachapi kanqaraq, taytapa kuyakuynin kachkanraqmi, Tayta Dios cercapiraqmi kachkan, Tayta Diospa chakinpiraqmi tarikunchik, kachkanraqmi libertad, Tayta Dios servinapaq, Tayta Dioswan purinapaq, Tayta Dioswan kawsanapaq. Pero hamukuchkanmi tiempo cuando iglesia kanqa hoqarisqa, uyari paniy wawqiy, kay mundomanmi yaykumunqa dificultad, kay mundomanmi hamunqa caos, kay mundopim kanqa persecución, kay mundopim kanqa tormento. Chaypaqmi kuyasqay wawqi, kuyasqay pani, hasta puñunaykimantapas aqcharispa, puñunaykimantapas imatapas nirispa, kay palabrakunata uyarichichkayki. Imapaq ama qipa punchaw waqanaykipaq, imapaq ama qipa punchaw sufrinaykipaq, imapaq ama kay mundopi quedanaykipaq. Tiempo de gracia kakuchkaraq, Tayta Dios servikunapaq, Tayta Dios qatikunapaq, Espíritu Santo maskaspa, Espíritu Santowan juntasqa kanaykipaq, Santo Espirituwan pusarisqa kanaykipaq. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Yuyari, entiende yachay chayta. Manam persecución tiempopiraqchu kanchik. Manam pipas kanan instante tarikunraqchu Santo Evangelio willakusqanmanta carcelasqa, torturasqa, presionasqa. Hay libertad todavía. Qilla kayllamantam runa mana ayunanchikchu. Qilla kayllamantam runa mana orakunchikchu. Qilla kayllamantam runa alma runa masinchikkunata mana Diospa qayllanman pusamunchikchu. Qilla kaymantam runa mana Diospa obranta ruwanchikchu. Habiendo libertad. Kikillanchikparaq ocupakuchkanchik, aychallanchikparaq ocupakuchkanchik. Mana piensarinchikchu runa masinchikmanta, maychika runataq callepi, plazapi, parquepi mikusqa mana mikusqa. Maychika warmitaq hasta qusanpa wischusqan, maychika wawataq taytanpa mamanpa wischusqan. Maychika ancianotaq ancianataq mana pipa maypa qawaykusqan. Wakcha vidapi, pobreza vidapi, necesidad vidapi. Chaypim iglesia hatarina, chaypim iglesia sayarina, chaypim iglesia kawsarina. Tiempo de graciapiraqmi kachkanchik, pobre masinchikkunaman, wakcha masinchikkunaman hasta mikuyllapas haywaykunapaq, hasta calzadollapas haywaykunapaq, hasta huk sultantallapas haywaykunapaq. Chaytam Dios yachachiwanchik. A su nombre, a su gloria, dale palmas a Cristo. Sayarichik Tayta Diospa sutinpi. Nombre de Jesús. Puñukuqtaqa dejaykuy hina puñukuchun. Ama riksachinkichu wasikiman pasakuspaykipas. Sayarichik nikichikmi. Makillanchikta uqarisun. Glorificaykusunraq papanchikta. Paypaqmi llapa honra, llapa gloria, llapa atiy, llapa ima. A la gloria del Padre, a la gloria del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Makichaykita uqarichik altollaman. Gracias Padre, rimarichik, gracias Padre. Gracias Jesús. Señor Jesús, ayúdanos, denos fuerza. Llegamos de entender Estamos, Señor, en tiempo de gracia, alabando, glorificando tu santo nombre, engrandeciendo tu presencia. Padre Santo eres tú, Dios de maravillas eres tú, Dios de milagros eres tú. Esta tierra está todavía bajo tu misericordia. Tu presencia está todavía en esta tierra. Tu grandeza está todavía en esta tierra. Tu amor está todavía en esta tierra. Padre Celestial, Dios Todopoderoso, Dios maravilloso, Dios grandioso, ayúdanos, fuerza, poder, autoridad, es tuyo, Señor. Necesitamos cada día más. Necesitamos de tu presencia. Necesitamos de tu gloria. Bendito sea tu nombre, Jesús. Bendito sea tu gloria. A la gloria del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Aleluya. Chayna sayan pachalla. Pillapas católico kay tarde visitamuwanchikmanchuch kara? ¿Algún católico nos ha visitado, por favor? ¿Puede levantar algún católico que nos ha visitado? ¿Puede levantar su manito? ¿Hay alguien católico que nos ha visitado? No hay nadie. A ver, por ahí, ¿algún católico puede levantar su manito? Si algún católico nos ha visitado, puede levantar su manito, puede decir, yo soy. ¿Sabe por qué? Palabra de Dios dice claramente, cualquiera que me niegare delante de los hombres, yo también negaré delante de los ángeles de mi Padre. Si cualquiera persona nos ha venido, nos ha visitado católico, levante su manito, diga con toda libertad, soy católico. Bienvenido, le damos la felicitación, la bienvenida. Evangeliomanta kutisqa pipas kaypi kachkanmanchu? Chiripakusqa, tibiarisqa. ¿Hay alguien? No hay nadie. Manachu kaychika runa trabajaruchuwanchik paqarin punchawpaq? Mañana, ¿por qué no podemos traer un invitado? Si estamos en tiempo de gracia, estamos en tiempo de la bendición de Dios. Aunque sea por el desayuno, aunque sea por el almuerzo, tráelo mañana. O mañana continúa el ayuno, papi. Mañana hay banquete. ¿Por qué no podemos trabajar todos? Porque, amados hermanos, si todos trabajamos de acá, traigamos un invitado nomás, ¿cuántas almas podemos añadir al cuerpo de Cristo? A ver, última oración. Gracias, Padre. Señor Jesús, te doy gracias. Ayúdame, enséñame. El día de mañana quiero traer un invitado a tus pies, Señor. Ayúdame, Señor. Con tu ayuda yo voy a traer. Con tu ayuda, Señor, quiero bendecirlo a los vueltos del Evangelio. Quiero bendecirlo a los que no te conocen. Tú eres el mediador, Señor Jesús. Te ruego, da mis fuerzas, da mi poder. El día de mañana traigo una alma. A su nombre, a su gloria, a su gloria. Por favor. Chayna sayan pachalla castigo para nadie. Tiyananpaq no hay libertad. Paralíticokunallam tiyan. Uyariwaychik. Tarinchik Santa Bibliapi. Paralítico 35 años. Chay estanque Siloé nisqanpi kakuchkan. Mana pipa qawaykusqan. Wischusqa. Esperando el ángel del cielo. Pero kay lawnin costadonpiñataq fiesta de los judíos. Banquete, comida. Wak lawpiñataq llapa unquq. Mana pipa qawaykusqan. Dios mío. Santa Bibliapi tarinchik. Padre de familia cenata ruwaspa invitasqa llapa vecinokunaman. Chay banquete hora chayaramutin, huknin vecinon haciendata rantirusqa, haciendaman pasakun. Huknin vecino chunka torota rantirusqa, chay torun, torun pruebaq pasakun chakrata. Huknin vecino invitasqan, solteron kasqa, casarakuyman yaykurusqa. Hinaptin imanirataq chay padre de familia? Sirvientinta nin, sirviente, amaña chay invitadonchikkunata callepi tupaspaykipas rimapayayñachu. Hinaña jodikuchunkuña vulgarmente. Qamqa pasakuy parque, plaza, calle. Chaypim kakuchkan ñawsakuna, wiqrukuna, suchukuna, mana wasiyuqkuna. Chayta pusaramuy. Paykunam banqueteyta mikunqa. Paykunam chay ricopa tiyananpi tiyaykunqa. Chay sirviente ruwarachu icha manachu? Atraído. Imaynaya chay wasiman juntachimun. Chayna.